Prologue. Une demi-lune luisait sur des blocs de granit lisse, qu'elle teintait d'argent. Seuls les clapotis des eaux sombres de la rivière et le bruissement des arbres de la forêt proche venaient rompre le silence. Dans l'obscurité, il y eut un frémissement, et de tous côtés surgirent les ombres agiles qui se glissèrent furtivement sur les pierres. Des griffes nues étincelèrent au clair de lune. Des yeux méfiants jetèrent des éclairs ambrés, puis comme s'ils obéissaient à un signal muet, les bêtes s'attaquèrent. Les rochers fourmillèrent soudain de chats qui se battaient en poussant des cris aigus. Au centre de ce tourbillon de fourrure, de griffes, un énorme animal moucheté aux plages sombres plaquait au sol un matou brun olivâtre avant de relever la tête triomphale. « Kurtchen !» gronda le chat tigré. « Comment oses-tu chasser sur notre territoire? Les rochers du soleil appartiennent au clan du tonnerre. »« Désolé, griffe de tigre, ce sera un nouveau terrain de chasse du clan de la rivière, » cracha le matou brun. Un miaulement inquiet retentit sur la berge, à la fois perçant et chargé d'angoisse. « D'autres guerriers du clan de la rivière approchent, attention !» Griffe de tigre fit volte-face, et vit, sous les rochers des corps luisants d'humidité, se glisser hors de l'eau. Les troupes ennemies remontèrent la rive, en silence, s'éjetant dans la bataille sans même s'ébrouer. Le chat tigré aux poils sombres foudroya Kurtchen du regard. « Vous avez beau nager comme des poissons, toi et tes guerriers, vous n'avez rien à faire dans cette forêt. » Les lèvres retroussées, il montra les dents à l'animal qui luttait pour se dégager. Le cri désespéré d'une chatte du clan du tonnerre s'éleva au-dessus de vacarme. Un félin encore noueux l'avait plaqué sur le ventre. Il lui sautait maintenant à la gorge, la mâchoire encore ruisselante d'eau après se traverser. Griffe de tigre entendit le hurlement et relâcha Kurtchen. D'un bond puissant, il fit rouler le guerrier ennemi loin de la femelle. « Vite, poil de souris, sauve-toi !» lui ordonna-t-il, avant de se tourner vers le mâle qui l'avait menacé. Elle se releva, une profonde entaille à l'épaule, et s'éloigna à toute allure grimaçante. Derrière elle, le chat tigré cracha. Le matou du clan de la rivière lui avait tailladé le nez. Le sang l'aveugla un instant, mais il se jeta quand même en avant pour planter ses dents dans la patte arrière de son adversaire. L'animal poussa un hurlement, mais parvint à se dégager. Griffe de tigre miaula un félin à la queue aussi rousse que le pelage d'un renard. « Cette peine perdue! Les guerriers du clan de la rivière sont trop nombreux. »« Non, Plume Rousse, le clan du tonnerre ne sera jamais battu, » lui répondit le chat moucheté, qu'il rejoignit en quelques bonds. « Ici, c'est notre territoire. » Il secoua la tête avec impatience. Le sang qui coulait sur son large museau noir éclaboussa les rochers de gouttes écarlates. « Le clan saura honorer ton courage, Griffe de tigre, mais nous ne pouvons pas nous permettre de perdre d'autres combattants, » insista Plume Rousse. Jamais Étoile Bleue ne demandera à ses guerriers de mener une lutte aussi inégale. Nous aurons l'occasion de nous venger. Il soutint calmement le regard ambré de Griffe de tigre. Recula et sauta sur un rocher à la lisière de la forêt. « Repliez-vous, camp des tonnerres! Repliez-vous! » hurla-t-il. Aussitôt, ses troupes se démenèrent pour échapper à leurs adversaires. Crachant et montrant les crocs, elles battirent en retraite à la suite de Plume Rousse. L'espace d'un instant, les chats du clan de la rivière semblèrent déconcertés. La victoire était-elle donc si facile? Cœur des chênes poussa un miaulement de jubilation. Dès qu'ils l'entendirent, les guerriers ennemis joignirent leur voix à celle de leur lieutenant pour crier victoire. Plume Rousse balaya ses troupes du regard. D'un mouvement de la queue, il fit signal et les chats du clan de tonnerre dévalèrent la pente à l'autre extrémité des rochers de soleil avant de disparaître entre les arbres. Griffe de tigre fut le dernier à partir. Il marqua une hésitation à l'orée du bois et se retourna pour regarder le champ de bataille ensanglanté, l'air sombre, les yeux plissés de fureur, et suivit les siens dans la forêt silencieuse. Assise seule dans une clairière déserte, une vieille femelle grise fixait le ciel clair de la nuit. Tout autour d'elle, dans l'obscurité, elle entendait respirer des félins endormis. Surgit d'un coin sombre, une petite chatte écaille de tortue s'avança à pas feutrés. La bête grise inclina la tête en signe de bienvenue. « Comment va Poil de souris ?» demanda-t-elle. « Ses blessures sont profondes. »« Étoile bleue, » répondit la chatte écaille, qui s'assit sur l'herbe fraîche des rosées. « Mais elle est jeune et robuste, elle guérira vite. »« Et les autres ?»« Ils se rétabliront eux aussi. » Étoile bleue soupira. « Nous avons de la chance de n'avoir perdu aucun de nos guerriers cette fois-ci. Tu es une excellente guérisseuse, petite feuille. » Elle pencha de nouveau la tête pour observer les étoiles. « La défaite de ce soir me trouble. Jamais le clan du tonnerre n'a été battu sur son territoire depuis que je suis à sa tête. Les temps sont durs pour la tribu. La saison des feuilles nouvelles est tardive et les petits moins nombreux. Notre clan a besoin de nouveaux guerriers pour pouvoir survivre. » « Mais on n'est encore qu'au début de l'année, » fit remarquer sa cadette. « Il y aura d'autres petits à la saison des feuilles vertes. » La chatte grise haussa les larges épaules. « Peut-être, mais former des guerriers prend du temps. Le clan des tonnerres manque de combattants pour défendre son territoire. » « Tu interroges le clan des étoiles ?
murmura Petite Feuille, les yeux fixés, elle aussi, sur les traînées lumineuses, qui scintillaient là-haut dans le ciel sombre. Oui, la sagesse des guerriers d'autrefois nous est d'un grand secours. Le clan des étoiles s'est-il adressé à toi dernièrement? Pas depuis quelques lunes. Une étoile filante scintilla soudain au-dessus des cimes. La queue de la guérisseuse frémit, son échine se hérissa. Les oreilles d'étoile bleue se dressèrent, mais elle resta silencieuse, tandis que Petite Feuille continua à fixer le ciel. Au bout d'un instant, la chatte écaille baissa la tête et se retourna vers la grise. C'était un message du clan des étoiles, souffla-t-elle, le regard perdu dans le vague. Seul le feu sauvera notre clan. Le feu? Répéta Étoile Bleue. Toutes les tribus le craignent. Comment pourrait-il nous sauver? Petite Feuille secoua la tête. Je ne sais pas. Mais c'est le message que nos ancêtres ont choisi de me faire parvenir. Le chef du clan de Tonnerre posa ses yeux d'un bleu limpide sur la guérisseuse. Tu ne t'es jamais trompé, Petite Feuille. Les anciens ont parlé, il en sera donc ainsi. Le feu sauvera notre clan. Chapitre 1er. Il faisait très sombre. Rusty sentait approcher quelque chose. Ses yeux de chaton s'ouvrirent tout grands et il parcourut les broussailles touffues du regard. Il ne savait pas où il se trouvait, mais les odeurs étranges le poussaient à s'aventurer plus loin encore dans l'obscurité. Les gargouillements de son ventre lui rappelèrent qu'il avait faim. Les parfums alléchants de la forêt lui chatouillaient les narines. Au relent moisi de l'humus se mêlait le fumet appétissant d'une petite bête poilue. Soudain, un éclair gris passa en trombe à sa hauteur. Rusty s'immobilisa, l'oreille aux aguets. Sa proie se cachait au milieu des feuilles, à moins de 4 pas. Il savait que c'était une souris. Il entendait le tempo rapide d'un cœur minuscule. Il déglutit pour faire cesser le gargouillis de son estomac. Sa faim allait bientôt être satisfaite. Il se plaqua lentement au sol, prêt à passer à l'attaque. Puisque le vent soufflait vers lui, la souris n'avait pas pu sentir sa présence. Rusty vérifia une dernière fois où se trouvait le rongeur, prit son élan et bondit en soulevant un tourbillon de feuilles. La petite bête fila vers un trou pour se mettre à l'abri, mais le chaton s'était déjà jeté sur elle. Il cueillit l'animal sans défense du bout de ses griffes acérées et le lança assez haut. Sa proie tomba sur le sol couvert de feuilles. Sonnée mais vivante. Elle tenta de s'échapper sans succès. Il l'envoya à nouveau dans les airs, un peu plus loin cette fois. La souris parvint à faire quelques pas avant qu'il la rattrape. Un bruit retentit soudain tout près de lui. Rusty balaya la forêt du regard. La bête en profita pour échapper à ses griffes. Quand le chat se retourna, il la vit disparaître dans l'obscurité, entre les racines enchevêtrées d'un arbre. Furieux, Rusty renonça à la poursuivre. Il tourna sur lui-même les yeux flamboyants de colère pour trouver l'origine du vacarme qui avait fait fuir sa proie. Le tintement continua de plus en plus familier. Rusty ouvrit les yeux. La forêt avait disparu. Il était bien au chaud dans une cuisine à l'atmosphère confinée, roulé en boule dans son panier. Le clair de lune qui entrait par la fenêtre projetait des ondes sur le sol lisse. Le bruit, c'était celui de croquettes versées dans sa gamelle. Le chaton leva la tête et posa le menton sur le rebord de sa corbeille. Son collier le démangeait. Dans son rêve, il avait senti l'air frais caresser sa fourrure, d'habitude comprimée par la lanière des cuirs. Rusty roula sur le dos et savoura le songe quelques instants. Il sentait encore le fumet de la souris. C'était la 3e fois depuis la pleine lune qu'il faisait le même rêve, et le rongeur lui avait toujours échappé. Il se lécha les babines. L'odeur fade de ses croquettes s'imposait peu à peu. Ses maîtres remplissaient toujours son bol avant d'aller se coucher. Les effluves insipides remplacèrent le parfum entêtant de son rêve. Mais comme la faim continuait à lui chatouiller l'estomac, Rusty s'étira pour chasser le sommeil de ses membres et traverser la cuisine à pas feutrés jusqu'à son dîner. La nourriture lui sembla sèche, sans saveur. Le chaton se força à en avaler encore une bouchée, puis il abandonna sa gamelle et sortit par la chatière, dans l'espoir que l'odeur de la verdure raviverait les sensations de son rêve. Dehors, la lune brillait. Une pluie fine tombait. À la lumière des étoiles, Rusty remonta l'allée jusqu'au fond du jardin, bien entretenu. Le gravier était froid et pointu sous ses pattes. Il fit ses besoins sous un gros buisson aux feuilles vertes et luisantes, chargé de fleurs pourpres. Leur parfum douceâtre lui fit plisser le nez. Ensuite, l'animal se percha sur un poteau de la clôture qui entourait son jardin. C'était un de ses endroits préférés. Il donnait directement sur les maisons voisines, mais aussi sur la forêt verte et touffue au-delà de la barrière. La bruine avait cessé. Derrière Rusty, le gazon tondu ras chatoyait au clair de lune. De l'autre côté de la palissade, les bois étaient plongés dans l'ombre. Le chaton tendit le cou pour flairer l'air humide. Sous son épaisse fourrure, sa peau était à l'abri de la pluie et du fouet, bien que son plage roux fût constellé de gouttes scintillantes. Il entendit ses maîtres l'appeler une dernière fois à la porte de derrière. S'il rentrait maintenant, il serait accueilli par des caresses et des mots affectueux, puis invité dans leur lit bien chaud,
où il se pelotonnerait creux d'un genou en ronronnant. Cette fois, il résista. L'échine du chat se hérissa soudain. Là-bas, quelque chose bougeait. Il se sentait épié. Rusty scruta les arbres. Impossible de voir ou de flairer quoi que ce soit dans l'air nocturne chargé d'arômes boisés. Il se releva et planta ses griffes dans le poteau pour s'étirer, les pattes tendues, le dos rond. Il ferma les yeux pour humer encore une fois les alentours. Le parfum plein de promesses le poussait à s'aventurer dans le noir. Il s'accroupit un bref instant, les muscles bandés. Puis il sauta dans les hautes herbes, de l'autre côté de la clôture du jardin. Lorsqu'il toucha le sol, la clochette de son collier tinta dans le silence de la nuit. « Où tu vas comme ça » miaula une voix familière derrière lui. Le chaton roux leva la tête. Un jeune matou noir et blanc s'était juché sur la barrière avec maladresse. « Salut, ficelle » lança Rusty. Le nouveau venu ouvrit des grands yeux couleur d'ambre. « Ne me dis pas que tu vas dans la forêt. »« Juste pour jeter un coup d'œil » se défendit-il mal à l'aise. « Ne compte pas sur moi pour t'accompagner. C'est trop risqué. » L'animal fronça le nez d'un air dégoûté. « Prosper y allait une fois. » Il indiqua d'un mouvement de tête la maison où vivait leur aîné, quelques palissades plus loin. « Ce bon gros matou, ça m'étonnerait, s'esclaffa Rusty. Il n'a quasiment pas quitté son jardin depuis son passage chez le vétérinaire. Il fait que manger et dormir. » « Si, je t'assure. Il avait même attrapé un rouge-gorge. Eh ben, si c'est vrai, c'était avant le veto. Maintenant, il se plaint que les oiseaux l'empêchent de dormir. » De toute façon, poursuivit Ficelle, indifférent à son ton méprisant, Prosper m'a dit qu'il y a des tas d'animaux dangereux là-bas. Des chats sauvages énormes qui dévorent des lapins vivants au petit déjeuner et qui se font les griffes sur des os. Je vais juste jeter un coup d'œil, ça ne sera pas long. Je t'aurais prévenu, grogna son ami. Il tourna le dos à Rusty et sauta de la clôture dans son jardin. Le chaton roux s'assit dans l'herbe grasse, de l'autre côté de la barrière. Il se lécha nerveusement l'épaule en se demandant s'il y avait du vrai dans les racontars de Ficelle. Le mouvement d'un minuscule animal attira son attention soudain. Il le regarda d'étaler sous un roncier. D'instinct, Rusty s'aplatit contre les sols. Il se glissa à pas lents à travers les broussailles, les oreilles dressées, les narines dilatées, l'œil fixe. Il s'avança vers la petite bête. Maintenant, il la voyait bien. Assise parmi les branches épineuses, elle grignotait une grosse graine. Une souris. Le félin fléchit les pattes arrière, prêt à bondir. Il retenait son souffle pour empêcher sa clochette de sonner. Son cœur battait la chamade, encore mieux que dans ses rêves. Un bruit de feuilles et de brindilles piétiné le fit sursauter. Trahi par le tintement de son grelot, il vit sa proie disparaître, ventre à terre dans le taillis le plus touffu du roncier. Immobile, Rusty balaya le regard des alentours. Il aperçut la pointe blanche d'une épaisse queue rousse qui dépassait d'un massif de fougères en face de lui. Il flaira une forte odeur inconnue. Celle d'un carnivore, pas de doute, mais ni chien ni chat. Captivé, Rusty en oublia la souris et observa avec curiosité la touffe de poils orangés. Il voulait voir ça de plus près. Tous les sens s'en éveillent et se mit en chasse. C'est alors qu'il l'entendit. Le son lointain étouffé venait de derrière lui. Il tourna la tête pour mieux l'écouter. Des bruits de peau, se demanda-t-il sans interrompre sa progression, les yeux fixés sur l'étrange fourrure rousse. Dans son dos, le bruissement s'enfla, devint une vraie cavalcade. Il comprit qu'il était en danger trop tard. Heurté de plein fouet, il fut projeté dans un bouquet d'orties. Il gigota, en poussant des cris aigus pour se débarrasser de l'assaillant, agrippé à son dos. Son adversaire se cramponnait à lui, ses griffes acérées lui labouraient l'échine. Rusty sentait des dents pointues lui rafler le cou. Il se démenait comme un beau diable pour se dégager en vain. L'espace d'un instant, il crut tout était perdu. Puis il se figea. Pris d'une inspiration subite, il se laissa tomber sur le dos. Il savait d'instinct ce qu'il risquait en exposant la peau fragile de son ventre, mais il n'avait pas d'autre solution. Il eut de la chance, la ruse sembla fonctionner. Il entendit son agresseur pousser un râle, le souffle coupé. Rusty parvint à se libérer et s'élança vers la maison sans un regard en arrière. Un bruit de course avertit que l'autre animal lui donnait la chasse. Les griffures le brûlaient, pourtant il préféra faire demi-tour et combattre plutôt que de se laisser encore sauter dessus. Il s'arrêta en dérapage contrôlé, se retourna et affronta son poursuivant. C'était un autre chaton, au pelage gris et bourriffé, au large museau et aux pattes robustes. Impressionné par les épaules puissantes qu'il devinait sous cette fourrure soyeuse, Rusty le tente de reconnaître l'odeur d'un mâle. Puis son assaillant, surpris par son volte-face, le percuta violemment et s'effondra, hébété. Le chaton roux tituba sous le choc. Souffle coupé, il retrouva vite son équilibre cependant et fit le gros dos, le poil hérissé, bien décidé à se jeter sur le matou. La bête s'assit alors sur son arrière-train et se lécha une patte avant, toute agressivité évanouie. Rusty éprouva une étrange déception. Les nerfs tendus à craquer, il était prêt au combat. « Pas mal, dis donc, lança gaiement l'animal. Tu te défends bien pour un chat domestique. » Un moment, le chaton resta sur ses cordes.
mais se rappelant la force qu'il avait sentie dans les pas de son adversaire, il se détendit. « Et je t'affronterai encore, s'il le faut, gronda-t-il. « Moi, c'est Nuage Gris, reprit le matou sans se soucier de ses menaces. Je suis un des apprentis du clan du tonnerre, un futur guerrier. » Rusty regarda le silence. Il ne comprenait rien à ce que ce félin au nom étrange lui racontait, mais il sentait que le danger était passé. Pour cacher sa perplexité, il lissa à grands coups de langue les poils ébouriffés de son poitrail. « Qu'est-ce qu'un chat domestique comme toi fabrique dans la forêt? Tu ne sais pas que c'est imprudent? »« Si tu es le plus grand péril qui me guette, alors je crois que je m'en sortirai, » bluffa Rusty. Nuage Gris le considéra un instant, les sourcils froncés. « On ne croit pas ça. Si tu tombes sur un chasseur expérimenté, il peut t'infliger des blessures qui te feront passer l'envie de revenir. »« Un chasseur ?» Un frisson de peur parcourut le dos de Rusty. « Quoi qu'il en soit, je n'ai aucun intérêt à te battre, » ajouta son assaillant en se mordillant une patte. « Tu ne fais partie d'aucun clan, c'est évident. »« D'aucun clan, » répéta Rusty interloqué. Nuage Gris poussa un soupir. « Tu as sûrement entendu parler des 4 tribus qui se partagent les terrains de chasse des environs. J'appartiens à celle du tonnerre. Nos ennemis essaient toujours de nous voler notre gibier, le clan de l'ombre surtout. Eux, ils sont si féroces qu'ils t'auraient taillé en pièces sans hésiter. » Il feula avec colère et reprit. « Nos guerriers les empêchent de pénétrer sur notre territoire pour capturer des proies qui nous reviennent de droit. Quand mon entraînement sera terminé, je serai tellement puissant qu'ils trembleront devant moi. Ils n'oseront même plus nous approcher. » Rusty plissa les yeux. Il s'agissait sans doute d'un des chats sauvages dont lui avait parlé Ficelle. Il vivait à la dure, chassait pour se nourrir, se disputait le moindre parcelle de viande. Pourtant, le chaton n'avait pas peur. En fait, il lui était difficile de ne pas admirer l'assurance de son adversaire. « Alors tu n'es pas encore guerrier, lui demanda-t-il. « Pourquoi tu l'as cru » ronronna Nuage Gris avec fierté, avant de secouer son large museau soyeux. « Eh bien non, et de loin. Il faut d'abord que je termine mon apprentissage. Les petits ne commencent à s'entraîner qu'à l'âge de 6 lunes. Aujourd'hui, c'est ma première sortie en tant que novice. Pourquoi ne pas plutôt te chercher des maîtres et une maison bien douillette? Ta vie serait bien plus facile. Il y a des tas d'hommes qui voudraient un chaton comme toi. Il te suffirait de te percher bien en évidence et de prendre l'air affamé, un jour ou deux. Tout ça pour des croquettes desséchées et une pâté infecte, merci bien. Chat domestique, ce n'est pas une vie. Les bipettes les mènent à la baguette. Manger des choses insipides, faire ses besoins dans une boîte, et ne sortir que si on vous y autorise? Jamais. Ici, on vit dans la nature, en toute liberté. On va où on veut, quand on veut. » Il conclut sa tirade par un feulement triomphal avant d'ajouter malicieux. « Tant qu'on n'a pas goûté à la viande de souris, on ne sait pas ce que c'est que la vie. Tu en as déjà mangé? Non, avoua Rusty sur la défensive, jamais. Alors tu ne peux pas comprendre. Tu n'es pas né en liberté. Le sang des guerriers ne coule pas dans tes veines. Tu n'as jamais senti le vent dans tes moustaches. Ça fait une sacrée différence. Les chats de la ville ne sauront jamais ce qu'ils perdent. » Rusty se rappela les sensations de son rêve. « Ce n'est pas vrai, » s'écria-t-il indigné. L'animal ne répondit pas. Il suspendit soudain sa toilette, une patte en l'air, et renifla. « Des chats de manque là, souffla-t-il, tu devrais filer. S'ils te surprennent à chasser sur notre territoire, ça ne va pas leur plaire. » Rusty regarda autour de lui perplexe. Il ne décelait aucune odeur suspecte, mais le temps pressant de Nuage Gris fit hérisser sa fourrure. « Vite, sauve-toi !» Il se prépara à bondir dans les buissons sans savoir de quel côté venait le danger trop tard. Un miaulement menaçant s'éleva derrière lui. « Que se passe-t-il ici ?» Rusty fit volte-face. Une grande femelle grise majestueuse sortait du sous-bois. Elle était magnifique, malgré son museau zébré de poils blancs et sa vilaine balafre à travers des épaules. Son pelage soyeux brillait d'un éclat argenté au clair de lune. « Étoile bleue !» À côté de lui, l'apprenti s'aplatit contre le sol, les yeux plissés, et s'inclina encore plus bas quand un matou à la belle robe mouchetée d'or pénétra lui aussi dans la clairière. « Tu ne devrais pas être si près de la ville, Nuage Gris !» grogna le mâle avec colère, en le foudroyant du regard. « Je sais, Cœur de Lion, je suis désolé !» répondit-il les yeux baissés. Rusty se tapit lui aussi ventre au sol, les oreilles frémissantes. Ces félins étaient baignés d'une aura de force qu'il n'avait jamais vue chez ses voisins de la ville, et si Ficelle avait dit vrai. « Qui est-ce » demanda Étoile Bleue. Le chaton tressaillit quand elle posa sur lui un regard perçant. Il se sentit soudain encore plus vulnérable. « Il est inoffensif » s'empressa d'expliquer Nuage Gris. « Il ne fait partie d'aucun clan, c'est un simple chat domestique. »« Un simple chat domestique ?» Irrité, Rusty tint cependant sa langue. La femelle, qui avait surpris son regard furieux, fronçait les sourcils. Il détourna la tête. « Voici Étoile Bleue, le chef de mon clan, » souffla l'apprenti. « Et Cœur de Lion, mon mentor, c'est lui qui m'entraîne à devenir un guerrier. »« Merci pour les présentations, je froidement le matou. » Sa compagne fixait toujours Rusty. « Tu te bats bien pour un chat domestique, » déclara-t-elle. Les chatons échangèrent un regard interloqué. Comment pouvait-elle le savoir? « Nous vous surveillons, continua-t-elle,
comme si elle l'avait lu dans leurs pensées. Nous nous demandions comment tu te débrouillerais avec un intrus nuage gris. Tu l'as attaqué avec bravoure. Le jeune novice parut enchanté du compliment. Relevez-vous, leur ordonna-t-elle, les yeux posés sur Rusty. Toi aussi, chat domestique. Il se redressa aussitôt, soutenant calmement le regard d'Étoile Bleue. Tu as bien réagi, nuage gris. Elle est plus fort que toi, mais tu t'es servi de ta tête. Et tu lui as fait face quand il t'a poursuivi. Je n'ai jamais vu un chat des villes montrer autant de courage avant toi. Il parvint à incliner la tête pour la remercier, surpris par ces félicitations inattendues. Le plus étrange restait à venir. Je me demandais comment tu te débrouillerais ici, loin du territoire des bipèdes. Nous patrouillons souvent sur nos frontières, et je t'ai vu de nombreuses fois, fixer la forêt, assis au bout de ton jardin. Voilà qu'enfin tu as osé te risquer dans les bouées, poursuivit-elle pensive. Tu sembles avoir un don naturel pour la chasse, et des yeux perçants. Tu aurais attrapé cette souris si tu avais hésité moins longtemps. C'est vrai, balbutia Rusty. Cœur de Lion intervint. Il parlait avec déférence, mais sur un ton pressant. Voyons, Étoile Bleue, ce n'est qu'un chat domestique. Il ne devrait pas chasser sur le territoire de notre clan. Qu'il retourne chez ses bipèdes. Retourner chez mes bipèdes, rétorqua Rusty agacé. Les paroles de la chatte l'avaient transportée de fierté, dire qu'elle l'avait remarqué, qu'elle avait été impressionnée par ses capacités. Je suis juste venue attraper quelques souris. Je suis sûre qu'il y en a assez pour tout le monde. Étoile Bleue s'était tournée vers le chasseur pour lui répondre. Elle fit soudain volte-face, ses yeux étincelaient. Il n'en a jamais assez, cracha-t-elle. Si tu n'étais pas si bien nourri, si ta vie n'était pas si douillette, tu le serais. Cette brusque flambée de colère déconcerta Rusty, mais l'expression atterrée de l'apprenti suffit à lui faire comprendre qu'il avait parlé trop librement. Cœur de Lion s'avança à côté de son chef. Les deux guerriers se penchèrent sur lui, menaçants. Sous le regard sévère d'Étoile Bleue, toute la fierté du chaton s'évanouit. Il n'avait pas affaire à de bons gros chats domestiques, mais à des félins affamés, qui n'allaient pas tarder à achever ce que Nuage Gris avait commencé. Chapitre 2. Alors, crachait Étoile Bleue, dont le museau n'était plus qu'à un souffle du sien. Cœur de Lion, qui dominait Rusty de toute sa hauteur, resta silencieux. Les oreilles couchées en arrière, l'impertinence recroquevilla sous le poids du regard du chat jaune. Il n'emmenait pas large. Je ne suis pas une menace pour votre clan, gémit-il, tremblant sur ses pattes. Quand tu nous voles notre gibier, si, rétorqua-t-elle. Tu as toute la nourriture qu'il te faut chez toi. Tu chasses uniquement pour le plaisir, alors que pour nous, c'est une question de vie ou de mort. Frappé par les paroles de la reine guerrière, il comprit soudain sa fureur. Rusty cessa de trembler, se redressa et pointa les oreilles en avant. Il plongea son regard dans celui de la chatte. Je n'y avais jamais réfléchi. Je suis désolé, déclara-t-il sur un ton solennel. Je ne chasserai plus d'ici. Étoile Bleue relâcha son dos hérissé et fit signe à son compagnon de reculer. Tu n'es pas un chat domestique ordinaire, observa-t-elle. Les oreilles de Rusty tressaillirent. Nuage Gris avait poussé un soupir de soulagement. Il remarqua le ton approbateur de la chatte et vit qu'elle lançait à Cœur de Lion un regard entendu. Leur connivence l'intrigua. Que se disaient les deux chasseurs? La vie est-elle vraiment si difficile ici demanda-t-il calmement. Notre territoire ne couvre qu'une partie de la forêt, répondit-elle. Nous sommes obligés de défendre contre les autres clans. Et cette année, comme la saison des feuilles nouvelles a été tardive, le gibier se fait rare. Vous êtes très nombreux, s'enquit Rusty, en ouvrant de grands yeux. Bien assez. Nos terres suffisent tout juste à nos besoins. Et vous êtes tous des guerriers. Les sages explications de la femelle excitaient sa curiosité. Cette fois, c'est Cœur de Lion qui prit la parole. Certains, oui, il y a aussi ceux qui élèvent les petits, ceux qui sont trop jeunes ou trop vieux pour pouvoir chasser. Alors, vous vivez tous ensemble en partageant le gibier, murmura le chaton impressionné. Sa vie douillette et égoïste le mettait un peu mal à l'aise. Une fois encore, Étoile Bleue fixa le matou jaune, qui lui rendit calmement son regard. Elle finit par se tourner vers Rusty. Peut-être devrais-tu le découvrir par toi-même. Que dirais-tu de faire partie de notre clan? Le rouquin resta muet de stupéfaction. Si tu étais des nôtres, reprit-elle, tu pourrais t'entraîner pour devenir un vrai chasseur. Mais c'est un chat domestique, s'écria Nuage Gris. Le sang des guerriers ne coule pas dans ses veines. Le sang dont tu parles a été versé trop souvent, soupira-t-elle, le regard soudain voilé de tristesse. Étoile Bleue t'offre seulement de te former, ajouta Cœur de Lion. Devenir un chasseur accompli est une tâche difficile. Tu n'y parviendras peut-être pas. Après tout, tu es habitué à une vie douillette. Ces paroles piquèrent Rusty au vif. Il regarda le matou bien en face. Pourquoi me faire cette proposition alors? Mais la réponse vint de la femelle. Tu as raison de t'interroger sur nos motifs, jeune chat. C'est vrai, le clan du tonnerre manque de guerriers. Comprends bien que notre chef ne te fait pas cette offre à la légère, l'avertit le félin. Si tu veux suivre notre entraînement, tu devras faire partie du clan. Il te faut soit venir vivre avec nous et respecter nos lois, soit retourner pour toujours chez les bipèdes. Tu ne peux pas avoir une patte dans chaque monde.
Le vent froid qui agitait les broussailles ébouriffa la fourrure de Rusty. Le chaton frissonna, non de froid, mais d'excitation en pensant à toutes les possibilités incroyables qui s'offraient à lui. Tu te demandes sans doute si tout ça vaut la peine de renoncer à ta vie de chat domestique, lui demanda gentiment Étoile Bleue. Mais comprends-tu le prix qu'il te faudra payer en échange de ta pâtée et de ton panier moelleux? Il la regarda, perplexe. Si sa rencontre avec ces bêtes des bois ne lui avait appris qu'une chose, c'était à quel point sa vie était facile, luxueuse. Malgré la puanteur des bipèdes qui t'enveloppent, je sens à ton odeur que tu as encore un matou, ajouta-t-elle. Encore un matou, c'est-à-dire? Les bipèdes t'ont pas encore conduit chez le vétérinaire, chez le Cooper, expliqua-t-elle d'un air grave. Sinon, tu serais bien indifférent. Tu tiendrais beaucoup moins à affronter un chat sauvage, je le crains. Rusty était déconcerté. Il pensa soudain à Prosper, devenu énorme et paresseux depuis sa visite chez le vétérinaire. C'est donc cela qu'entendait la femelle par le Cooper. Au sein du clan, il t'arrivera peut-être d'avoir faim et froid, poursuivit-elle. À la saison des neiges, les nuits dans la forêt peuvent être glaciales. Le clan exigera une loyauté sans faille et beaucoup de travail. Il te faudra le protéger au péril de ta vie. Et les bouches à nourrir ne manquent pas. Mais il y aura des compensations. Tu resteras un matou, tu apprendras à survivre dans la forêt. Tu sauras ce qu'être un chat veut dire. La force et la fraternité du clan t'accompagneront partout, même si tu chasses en solitaire. Rusty avait le vertige. Elle semblait lui offrir l'existence qu'il avait souvent imaginée en rêve. Une telle vie était-elle vraiment possible? Cardelion interrompit les cours de ses pensées. Ne perdons pas plus de temps ici, Étoile Bleue. Nous devons être prêts à rejoindre l'autre patrouille à minuit. Griff de Tigre va se demander ce qui nous est arrivé. Le guerrier se releva en agitant la queue avec impatience. Attendez, s'écria le chaton roux. Puis-je y réfléchir? La femelle le regarda un long moment avant de hocher la tête. Cardelion sera ici demain à midi, lui répondit-elle. Tu lui donneras ta réponse à ce moment-là. À son signal, les trois félins firent volte-face d'un seul mouvement et disparurent dans le sous-bois. Rusty n'en revenait pas. À la fois fébrile et incertain, il regarda à travers les branchages les étoiles qui scintillaient dans le ciel clair. L'odeur des chats sauvages imprégnait encore l'air nocturne. Il reprit le chemin de sa maison, mais les profondeurs de la forêt l'attiraient inexplicablement. Le vent caressait sa fourrure et, dans l'ombre, les feuillages semblaient murmurer son nom. Chapitre 3. Ce matin-là, tandis que Rusty se remettait des aventures de la nuit, le rêve de la souris lui revint encore plus vif qu'avant. Libéré de son collier, il poursuivait le timide animal au clair de lune. Mais cette fois, il sentait qu'on l'épiait. Il vit des dizaines d'yeux jaunes briller dans la pénombre. Les chats sauvages avaient pénétré dans le monde de ses rêves. Rusty se réveilla en clignant des paupières, ébloui par la lumière du soleil qui zébrait le sol de la cuisine. Une douce chaleur l'enveloppait. On avait rajouté des croquettes dans sa gamelle, rempli son bol d'une eau au goût amer. Le chaton préférait boire dehors, dans les flaques, sauf quand il faisait chaud ou que la soif était trop forte. Voulait-il vraiment renoncer à cette vie douillette? Il se remplit l'estomac avant de sortir pour la chatière. La journée promettait d'être chaude. Dans le jardin flottait le parfum de premier bourgeon. Salut Rusty, lance sa ficelle, perché sur la clôture. Tu as raté quelque chose. Les bébés moineaux étaient sortis. Tu as fait de belles prises, ficelle Baya, se lécha le nez. J'ai eu la flemme, je n'avais plus faim. Bon, et toi, c'est à cette heure-ci que tu te lèves? Hier, tu te plaignais que Prosper passe sa vie à dormir, et aujourd'hui, regarde-toi. Le charroux s'assit au pied de la barrière et enroula sa queue autour de ce pot à vent. Je suis allé dans les bois hier soir, rappela-t-il à son ami. Aussitôt, il sentit la fièvre l'envahir, son plage frissonner. Ficelle le regarda en ouvrant de grands yeux. C'est vrai, j'avais oublié. Alors raconte, tu as attrapé quelque chose ou c'est toi qui t'es fait attraper? Rusty hésita. Comment lui expliquer ce qui est arrivé? J'ai rencontré des chats sauvages. Quoi? S'exclama le matou noir et blanc, estomaqué. Tu t'es battu? Plus ou moins. Au souvenir de la puissance des membres du clan, le sang se mit à bouillir dans ses veines. Qu'est-il passé? Lui demanda Ficelle fébrile. Tu n'as pas été blessé? Ils étaient troués. Plus grands et plus forts qu'aucun d'entre nous. Tu les as tous affrontés? Lui coupa son compagnon, la queue frétillante. Non, se hâta-t-il de répondre. Seulement le plus jeune. Les deux autres sont arrivés après. Ils ne t'ont pas taillé en pièces? Ils m'ont seulement demandé de quitter leur territoire, puis... Il marqua un terme d'hésitation. Quoi? Piola Ficelle avec impatience. Ils m'ont proposé de me rejoindre à leur clan. Les moustaches de son ami frémirent d'incrédulité. C'est vrai, je t'assure, insista Rusty. Pourquoi t'aurait-il proposé une chose pareille? Je ne sais pas. Je crois qu'il manque du monde. Moi, je trouve ça bizarre, rétorqua Ficelle dubitatif. Si j'étais toi, je me méfierais. Le matou noir et blanc n'avait jamais montré le moindre intérêt pour la forêt. Il était parfaitement heureux avec ses maîtres. Il ne comprendrait jamais la nostalgie irrépressible que les rêves de Rusty suscitaient en lui nuit après nuit. Pourtant, j'ai confiance en eux, murmura le chérou. J'ai pris ma décision, je vais accepter.
Son camarade descendit avec précipitation de la palissade pour s'approcher de lui, l'air très inquiet. C'est pour ça. S'il te plaît, je ne te reverrai peut-être jamais. Rusty lui donna un coup de museau affectueux. T'inquiète pas. Mes maîtres prendront un autre animal, vous deviendrez amis, tu t'entends avec tout le monde. Mais ce ne serait plus pareil, génie ficelle. Son compagnon remua la queue avec irritation. Justement, si je reste ici jusqu'à ce qu'on me traîne chez le Cooper, rien ne sera plus pareil. Le Cooper? Le vétérinaire, pour me faire castrer, comme Prosper. Le chat noir et blanc haussa les épaules, les paupières baissées. Prosper va bien, marmonna-t-il. Enfin, je sais qu'il est un peu plus paresseux maintenant, mais il n'est pas malheureux. Ça ne nous empêcherait pas de bien nous amuser. À l'idée de quitter son voisin, Rusty sentit son cœur se serrer. Je suis désolée, tu vas me manquer, mais je dois partir. Ficelle s'avança pour lui effleurer le bout du nez. Très bien. Je vois que je ne pourrai pas te faire changer d'avis. Au moins, profitons des dernières heures qu'il nous reste. La matinée passa tel un rêve pour Rusty, à revisiter ses endroits préférés et à parler à ses camarades d'enfance. Tous ses sens semblaient exacerbés, comme s'il était sur le point de faire le grand saut. Plus midi approchait, plus la fébrilité du chaton grandissait. Les menus potins de ses amis n'étaient plus qu'un lointain murmure. Son attention était fixée sur les bruits de la forêt. Pour la dernière fois, il sauta de la clôture de son jardin pour se glisser à pas de loup entre les arbres. Il avait fait ses adieux à Ficelle. Seul le bois et ses habitants comptaient à présent. Assis, il eut l'air près de l'endroit où il avait rencontré les chats sauvages. Il faisait bon à l'ombre des grands arbres. De loin en loin, le soleil pénétrait par un trou dans le feuillage et venait éclairer le sol. Les mêmes odeurs que la veille chatouillèrent ses narines, mais impossible de dire si elles étaient récentes. Il leva la tête et renifla, hésita. « Tu as beaucoup à apprendre, miaula une voix grave. Même le plus jeune des petits du clan sait quand un autre animal approche. » Rusty vit une paire d'yeux verts scintiller sous un taillis de ronces. Il reconnaissait ce parfum maintenant, c'était Cœur de Lion. « Saurais-tu me dire si je suis seule ?» lui demanda le félin, s'avançant dans la lumière. Le charroux s'empressa de flairer autour de lui. Il sentait encore la trace d'étoiles bleues et de nuages gris, mais plus ténus que cette nuit-là. « Cette fois-ci, les deux autres ne sont pas avec toi, » murmura-t-il après une hésitation. « Exact. Cependant, je ne suis pas seul. » Rusty se raidit quand un second animal entra dans la clairière. « Voici Tornade Blanche, c'est un des vétérans du clan. » Il sentit son échine se hérisser sous l'effet de la peur. Était-ce un piège? Le chasseur aux muscles noueux vint se planter devant lui. Il avait une épaisse robe blanche immaculée, des yeux jaunes et étincelants, la couleur du sable au soleil. Les oreilles couchées en arrière, le chaton se prépara au combat. « Calme-toi, avant que l'odeur de ta peur ne m'attire l'attention, grand Cœur de Lion. Nous sommes simplement là pour t'emmener au camp. » Rusty, qui osait à peine respirer, ne fit pas un mouvement. La Tornade Blanche tendit le cou pour le flairer avec curiosité. « Enchanté, murmura le félin blanc. J'ai beaucoup entendu parler de toi. » Le rouquin inclina la tête en guise de salut. « Venez, nous poursuivrons cette conversation au camp, » décréta Cœur de Lion. Et aussitôt les guerriers bondirent dans les broussailles. Rusty se lança derrière eux aussi vite qu'il le put. Les deux chats s'élancèrent à travers la forêt sans ralentir l'allure pour lui permettre de les suivre. Ils devaient lutter pour ne pas se laisser distancer. Ils marquèrent à peine le pas lorsque le chaton se hissa difficilement par-dessus un tronc abattu qu'eux-mêmes avaient franchi d'un bond. Ils traversèrent une pinède parfumée, où ils durent sauter par-dessus de profondes rigoles creusées par un des dévoreurs d'arbres utilisés par les bipèdes. Depuis son perchoir, sur la clôture du jardin, Rusty avait souvent entendu la machine rugir au loin. À moitié pleine d'eau boueuse à l'odeur nauséabonde, une des ornières était trop large pour être sautée. Les deux chasseurs pataugèrent dans la vase sans hésiter. Le charroux n'avait jamais mis une patte dans l'eau de sa vie, mais il était bien décidé à ne montrer aucun signe de faiblesse. Grimaçant de dégoût, il suivit les autres sans s'attarder sur la sensation désagréable de l'eau contre son ventre. Ses compagnons firent halte enfin. Il s'arrêta derrière eux, hors d'haleine, et les regarda grimper sur un rocher au bord d'un petit ravin. « Nous sommes tout près de chez nous maintenant, » annonça Cœur de Lion. Rusty tendit le cou pour surprendre un signe de vie. Le balancement d'une branche, un éclair de fourrure dans les buissons en contrebas. Il ne vit rien, hormis les broussailles qui tapissaient le sol, comme partout ailleurs dans la forêt. « Serre-toi de tourner. Tu dois pouvoir sentir le camp, » l'exhorta Tornade Blanche avec impatience. Les yeux fermés, le chaton eut mal l'air. Le guerrier avait raison. Les effluves ici étaient bien différents de ce qu'il connaissait, plus corsés. Il indiquait la présence d'un grand nombre de félins. Il acquiesça pensif. « Ça sent le chat !» Les deux vétérans échangèrent un regard amusé. « Si le clan t'a un jour viendra où tu sauras mettre un nom sur chacune de ces odeurs, dit Cœur de Lion. Suis-moi. » Il descendit le premier, la pente rocailleuse, jusqu'au fond du ravin, pour se frayer un chemin à travers un épais bouquet d'ajoncs, Rusty sur les talons. Tornade Blanche fermait la marche. Les yeux baissés, les flancs égratignés par les branches épineuses, le chaton remarqua que dans l'herbe, piétinée sous ses pattes, se dessinait une large piste. « Doit être l'entrée principale du camp, pensa-t-il. »
De l'autre côté du taillis s'ouvrait une clairière. Au centre se trouvait un espace nu en terre battue, tracé par d'innombrables passages. Les camps devaient exister depuis longtemps. Rusty regarda tout autour de lui. Les yeux écarquillés, partout des félins assis seuls ou en groupe, dévoraient une proie où ronronnait doucement en léchant le pelage d'un congénère. L'heure la plus chaude de la journée, juste après-midi, est celle du portage, lui expliqua Cœur de Lion. Tu partages? Les chats du clan passent un peu de temps à faire leur toilette en se racontant les nouvelles du jour, répondit Tornade Blanche. C'est ce qu'on appelle le portage. Cette coutume cimente les liens de la tribu. Toute évidence, les bêtes avaient remarqué une odeur inconnue. Les têtes commencèrent à se tourner vers l'intrus avec curiosité. Répugnant soudain à croiser leurs regards, Rusty parcourut la clairière des yeux. Bordée de hautes herbes, elle était jonchée de souches d'arbres et d'un tronc abattu. Un épais rideau de fougères et d'ajoncs l'isolait du reste de la forêt. Là-bas se trouve la pouponnière qui abrite les petits, lui indiqua le matou jaune, en désignant du bout de la queue un buisson de ronces apparemment impénétrable. Rusty tourna la tête vers les broussailles. Il ne voyait rien à travers l'enchevêtrement de branches épineuses, mais il entendait des chatons miauler à l'intérieur. Il vit une femelle rousse en sortir par une étroite ouverture. C'est sans doute une des reines, songea-t-il. Puis une chatte au pelage moucheté de noir fit son apparition au coin d'un roncier et se donnèrent un coup de langue affectueux entre les oreilles. La seconde glissa dans la pouponnière pour apaiser les petits apeurés. Nos reines partagent l'éducation des nouveau-nés, reprit le vétéran. Chacun est au service du clan. La loyauté à la tribu est la première loi du code du guerrier. C'est une leçon qu'il faudra retenir très vite si tu veux rester parmi nous. Voilà Étoile Bleue, annonça son compagnon en humant l'air. Rusty renifla lui aussi, ravi de distinguer l'odeur de la femelle grise, un instant avant qu'elle ne surgisse de derrière un gros rocher à l'autre extrémité de la clairière. Il est donc venu, lança-t-elle à ses deux émissaires. Cœur de Lion était pourtant convaincu du contraire, répondit Tornade Blanche. Rusty remarqua qu'elle agitait la queue avec impatience. Bon, que pensez-vous de lui demanda-t-elle. Malgré sa petite taille, il ne s'est pas laissé distancer sur le chemin du retour, reconnut le félin blanc. Aucun doute, il a l'air robuste pour un chat domestique. Alors c'est d'accord, s'inquiète-t-elle, les yeux fixés sur les deux chasseurs qui acquiescèrent. Dans ce cas, je vais annoncer son arrivée à la tribu. Étoile Bleue sauta sur le rocher. Que tous ceux qui sont en âge de chasser s'approchent du promontoire pour une assemblée du clan, proclama-t-elle. À son appel, des ombres agiles surgirent des quatre coins du camp, encadrés de Cœur de Lion et de Tornade Blanche. Rusty ne bougea pas. Une fois installés devant la pierre, les autres félins levèrent les yeux vers leur chef intrigué. Rusty fut soulagé d'apercevoir la robe ardoise de nuages gris au milieu de l'assistance. L'apprenti était flanqué d'une jeune reine écaille des tortues, à la queue délicatement enroulée autour de ses petites pattes blanches. Tapis derrière eux se trouvait un matou cendré dont les rayures noires rappelaient des ombres sur le sol d'une forêt au clair de lune. Quand le silence s'effit, Étoile Bleue prit la parole. Le clan du tonnerre manque de guerriers, commença-t-elle. Jamais nous n'avons eu aussi peu de novices à former. Nous devons donc accueillir un étranger pour en faire un chasseur. Des murmures indignés s'élevèrent, mais elle les fit taire en déclamant d'un ton ferme. J'ai trouvé un chat qui acceptait de devenir apprenti dans notre tribu. Accepter serait plutôt un privilège, lançait une voix forte au-dessus du brouhaha. Rusty tendit le cou. Un mâle à la fourrure crème zébrée de brun s'était dressé pour fixer leur chef avec défi. Sans se soucier de l'interruption, Étoile Bleue reprit. Après avoir rencontré cette jeune recrue, Cœur de Lion et Tornade Blanche estiment eux aussi que nous devrions l'admettre parmi nous. Rusty regarda le félin jaune, puis le reste du clan. Tous les yeux étaient tournés vers lui. La gorge serrée sentit son échine se hérisser. Le silence s'installa. Le chaton était sûr qu'on pouvait entendre son cœur battre la chamade. L'odeur de sa peur devait imprégner l'air. Un crescendo de miaulements assourdissant monta alors de l'assistance. D'où vient-il? Il fait partie de quel clan? Quelle odeur étrange! C'est celle de quelle tribu? Un feulement domina le vacarme. Regardez son collier, clamait le chasseur rayé de brun. Il vient de chez les bipèdes. Chat domestique un jour, chat domestique toujours. C'est un vrai guerrier qu'il nous faut, pas une bouche inutile à nourrir. Lui, ses longues plumes, murmura Cœur de Lion à l'oreille de Rusty. Il flaire ta peur. Ils la sentent tous. Il faut que tu leur montres que tu ne te laisseras jamais pétrifier par la crainte. Mais Rusty ne pouvait plus bouger. Comment prouver à ces bêtes féroces qu'il n'était pas un simple chat de ville? Matou Tigré continuait à le ridiculiser. Ce collier, c'est la marque de ses maîtres. Son grelot l'empêchera de chasser. Les bipèdes vont courir après sa clochette dans la forêt entière, vous verrez. Une rumeur d'approbation se leva. Certains du soutien de son auditoire longue plume ajouta. Entre ce bouquin et ta puanteur, nos ennemis ne risquent pas de te rater. Peur de relever le défi, insista Cœur de Lion à voix basse. Rusty ne réagissait toujours pas. Mais cette fois, ce qu'il essayait de repérer, c'est son adversaire. Il finit par l'apercevoir juste derrière une reine à la fourrure brun foncée. Les oreilles couchées en arrière, les bobines retroussées, il cracha, avant de bondir sur le chasseur au milieu de l'assemblée stupéfaite.
L'attaque prit Longue Plume complètement au dépourvu. Il tituba, dérapa sur le sol lisse et perdit l'équilibre. Foudrage, prêt à tout pour montrer sa valeur, Rusty planta sauvagement les griffes dans la fourrure et le mordit. Le combat ne fut précédé d'aucun échange subtil de coups de poudre. Les deux félins enlacés roulaient à la centre de la clairière et se débattaient comme des beaux diables en poussant des grondements féroces. On s'écartait pour laisser passer le tourbillon de fourrure et de cris. Au beau milieu du combat, le chaton s'aperçut que l'euphorie avait remplacé sa peur. Le cœur battant, il entendait autour d'eux les hurlements excités de leur public. Soudain, son collier l'étrangla. Longue Plume l'avait saisi entre ses dents et tirait dessus tel un forcené. Rusty sentait les os se resserrer, incapable de respirer, il commença à s'affoler. Il résista à ce cabras, mais le mal empirait à chacun de ses mouvements. Suffoqué, il s'arc-bouta de toutes ses forces. Il y eut un claquement retentissement. Le charroux était libre. Son adversaire bascula que par-dessus tête. Aussitôt relevé, Rusty regarda autour de lui. Le guerrier se tenait ventre seul, à 6 pas de là, la queue battante. Dans sa gueule pendait le collier en lambeaux. L'étoile bleue descendit du promontoire, en poussant un miaulement retentissant pour obtenir le silence. Hors d'haleine, les deux combattants n'esquissèrent pas un mouvement. Des touffes de poils pendillaient de leur pelage hirsute. Rusty avait une entaille au-dessus de l'oreille. Longue Plume, l'oreille gauche déchirée. Du sang coulait de l'épaule du chasseur jusque sur le sol poussiéreux. Il se toisait avec une animosité palpable. Étoile Bleue s'approcha du matou tigré pour lui prendre son trophée et le déposa à terre. Le clan des étoiles approuve notre choix, déclara-t-elle. En défendant son honneur, ce chat a perdu le collier de ses maîtres. Il est désormais libre de se joindre à nous en tant que novice. Rusty accepta d'un signe de tête solennel, se leva et s'avança dans la lumière. Sa robe rousse sembla s'embraser. Fièrement dressé sur ses pattes, la queue droite mais souple, il balaya l'assemblée du regard. Cette fois, il n'y eut ni protestation, ni moquerie, il s'était montré un adversaire digne de respect. Étoile Bleue plaça la lanière de cuir déchiquetée par terre devant lui. Elle effleura du bout de son museau l'oreille du chaton. « Au soleil, on dirait que ta fourrure prend en feu, murmura-t-elle, les yeux brillants, comme si ses paroles avaient eu un sens caché. Bravo, tu t'es bien battu. Puis elle se tourna vers la tribu. Jusqu'au jour où il sera un guerrier, cet apprenti s'appellera Nuage de Feu, en l'honneur de son pelage. Elle recula, et avec les autres attendit sa réaction, sans mot dire. Rusty se mit alors à recouvrir le collier de poussière et d'herbe, comme s'il enterrait ses déjections. Après avoir poussé un grognement, Longue Plume s'éloigna, clopin-clopin, vers un coin abrité du soleil. Par petits groupes, les félins se lancèrent dans des discussions animées. La voix animicale du jeune matou cendré s'éleva derrière Rusty. « Bravo, Nuage de Feu !»« Nuage de Feu !» Un frisson de fierté courut le long de l'échine du chaton. Il salua son nouvel ami d'un coup de langue affectueux. « Beau combat, reprit le novice, en particulier pour un chat domestique. Longue Plume est un guerrier, même s'il n'a pas fini son entraînement, et s'il n'a fini son entraînement qu'il y a 2 lunes. Avec la balafre que tu lui as refaite, à l'oreille, il ne risque pas de t'oublier de sitôt, tu ne l'as pas raté. » Merci. En tout cas, il s'est bien défendu. Rusty se lécha une patte, avant, puis entreprit de nettoyer la profonde entaille sur son front. Pendant ce toilette, il entendit répéter son nouveau nom au milieu de brouhaha. « Nuage de Feu. Salut, Nuage de Feu. Bienvenue à toi. » Il forma les yeux un instant pour laisser la voix le bercer. Joli nom, en fait. Le campion de Nuage Gris troubla sa rêverie. Il regarda autour de lui. « Dis-moi, où Longue Plume est-il allé se cacher ?» Je crois qu'il se dirigeait vers la tanière de Petite Feuille. L'apprenti indiqua le massif fougère où avait disparu le chasseur. « C'est notre guérisseuse, difficile de ne pas la remarquer. Elle est plus jeune et plus belle que... » Un grognement l'interrompit. Tous deux se retournèrent et le chaton reconnut le mâle aux poils zébrés de noir qu'il avait remarqué derrière Nuage Gris un peu plus tôt. « Clair noir, » lança le novice qui s'inclina avec respect. Le chasseur considérait Nuage de Feu. « Tu as de la chance que ton collier cède. Longue Plume n'est pas guerrier depuis longtemps, mais il ne se serait certainement pas laissé battre par un chat domestique. » Lui ayant craché au visage les 2 derniers mots, l'animal tourna les talons et s'éloigna d'un air digne. Clair noir, lui, murmura Nuage Gris à voix basse, n'est ni jeune ni beau. Son camarade était sur le point d'acquiescer, quand un vieux félin cendré, assis à l'oreille de la clairière, poussa un cri inquiet. « Petite Oreille a senti qu'il se passait quelque chose !» s'écria l'apprenti aussitôt sur le qui-vive. Nuage de Feu se retourna et vit un chaton se frayer un chemin à travers les fourrés pour pénétrer dans le camp. Le nouveau venu était efflanqué, mis à part une petite tache blanche sur la poitrine et à l'extrémité immaculée de sa longue queue, fine, noire de la tête aux pieds. « C'est Nuage de Jet. Pourquoi est-il revenu seul? Où est passé Griffe de Tigre ?» Hors d'haleine, le matou hirsute s'avança en titubant dans la clairière. Il avait le pelage poussiéreux, les yeux écarquillés par la peur. Plusieurs chasseurs se précipitèrent à sa rencontre. « Qui est-ce » chuchota le chat domestique. L'apprenti de Griffe de Tigre. Ils sont partis à l'aube avec Plume Rousse espionner le clan de la rivière, les vénards. « Plume Rousse » répéta Nuage de Feu, qui perdait le fil avec tous ses noms. Le lieutenant d'Étoile Bleue. Mais pourquoi Nuage de Jet vient-il donc seul? Leur chef s'approchait. Ils tendirent l'oreille. Nuage de Jet?
La chatte parlait d'un ton calme malgré son air inquiet. Les autres félins s'écartèrent, la mine soucieuse. Toile Bleue bondit sur le promontoire et regarda le novice tremblant. Qu'est-il passé? Allons, parle! Le chaton noir cherchait à reprendre haleine, les flancs agités de spasme. À ses pieds, la poussière se colorait petit à petit de rouge, mais il parvint quand même à se hisser sur le rocher à côté de la femelle. Il se tourna vers la marée de visages fiévreux qui l'entouraient et trouva assez de souffle pour déclarer « Plume Rousse est mort ». Chapitre 4. Des miaulements bouleversés résonnèrent dans la forêt. Une nuage de gestes chancela imperceptiblement. Sur sa patte avant droite luisait le sang qui coulait de sa blessure à l'épaule. On a rencontré 5 chasseurs ennemis le long du ruisseau près des rochers de soleil, poursuivit-il d'une voix mal assurée. Kurtchen était avec eux. Kurtchen s'exclama Nuage Gris, le lieutenant du clan de la rivière, l'un des vétérans les plus puissants de la forêt. Quelle chance! J'aurais bien voulu que ce soit moi. Le vieux matou gris, petite oreille, braqua sur lui un regard sévère, qu'il réduisit au silence. Nuage de Feu se tourna vers le promontoire. Plume Rousse l'a averti. Il lui a dit que le prochain guerrier ennemi pris sur nos terres serait tué, mais que Cœur de Chêne ne s'est pas laissé faire. Il a répondu que son clan devait trouver de quoi se nourrir malgré nos menaces. Le chat noir s'interrompit haletant. Sa blessure saignait beaucoup trop et l'objet à se tenir sur 3 pattes. Alors les chasseurs du clan de la rivière s'en jetaient sur nous. Je ne voyais pas grand-chose. Le combat faisait rage. J'ai vu Kurtchen plaquer Plume Rousse au sol, mais... Soudain, ses yeux chavirèrent, il vacilla. Dégringolant du promontoire, il s'effondra sur le sol. Une reine rousse courut se pencher sur lui. Elle lui donna un bref coup de langue sur le nez avant d'appeler. « Petite feuille !» Du massif de fougères émergea le joli chat écaille qui s'était assise à côté de Nuage Gris, un peu plus tôt. S'approchant en hâte du malade, elle demanda à la femelle de reculer, puis du bout de son museau, elle retourna le novice pour l'examiner, elle relevant la tête. « Tout va bien, Bouton d'Or, ses blessures ne sont pas mortelles. Je vais chercher des toiles d'araignée pour arrêter le saignement. » À peine la guérisseuse s'était-elle élancée vers sa tanière qu'un hurlement lugubre s'éleva, toutes les têtes tournèrent. Un énorme guerrier brun tigré traversait le tunnel d'ajonc. Entre ses dents, il ne tenait pas une proie mais le corps d'un de ses congénères, qu'il traînait jusqu'au centre de la clairière. Nuage de Feu entreaperçut une queue d'un roux flamboyant qui pendait mollement dans la poussière. La foule était glacée d'horreur. Nuage Gris se recroquevilla, accablé de chagrin. Plume Rousse. Comment est-ce arrivé, Griffe de Tigre? Demanda Étoile Bleue, toujours juchée sur le promontoire. Le vétéran déposa le cadavre sur le sol et soutint calmement le regard de leur chef. Il a été terrassé par Kurtchen, répondit-il d'une voix retentissante. Je n'ai pas pu le sauver, mais je l'ai vengé en tuant le lieutenant ennemi. Plume Rousse n'est pas mort en vain, car je doute que le clan de la rivière revienne chasser sur notre territoire. Le chaton rouge jeta un coup d'œil à son nouvel ami, Nuage Gris avait le cœur gros. Après un silence, plusieurs guerriers vinrent lécher le pelage hirsute de leur lieutenant. Ils en profitaient pour murmurer quelques mots aux chasseurs défunts. Que font-ils, souffla Nuage de Feu? Même si son esprit nous a quittés pour rejoindre le clan des étoiles, ils observent une dernière fois le coutume du partage. Le clan des étoiles, c'est la tribu qui veille sur nous depuis le ciel. Regarde la toison argentée. Son compagnon demeura perplexe. Mais si, insista Nuage Gris. Cette traînée d'étoiles dense qu'on voit toutes les nuits là-haut. Chaque lueur est un guerrier des clans des étoiles. Ce soir, Plume Rousse sera parmi eux. Il s'avança pour faire ses adieux à leur lieutenant. Étoile Bleue avait contemplé sans mot dire l'hommage rendu par les félins.